Full episode. Sakripisyo. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anyan ti Kastoy Gabriel, anak ko. Saan ka manan anak ka pa sa iti first year high school? Anya laang nun ti aramidakan ka. Awan mo't ngamin si seryoswam nga agadal. Pasensya ka na na. Talaga jak mayulot ti agadal. Sumardengak langan. Jak kayatin ti agadal na nang. Anya laang ti masakbayam no kasta. Anya. Pasensya ka talaga nanang. Jak kayatin ti agadal. Nasakit la ti ulok no ipilit ko pa ilang day nga adal-adal dita. Ngam anya nga rod ita ti kayat mo aramidan. Saan ka nga agbyag no awan na talgad a pagbiro kam? Sigurado kastoy kan tumatla kanyak a makitagtagad lang iti kompomporme tapno agbyag ka. Makita mo ti kastaunay arigat ti biyag tayo. Nalabit ano si bibiyag pa'y ko ba ti amama? Saan tayo pumabot nga agrigat iti kastoy? Jaka mo nanang. Agpanunutak pa'y. Ang na ita. Talaga jak pa'y la kayo ti agadal. Nakapasa ka mat gayam, Daniel. Ag-moving up ka mat nga roditan. Congrats. Maragsakan nakparakan ka. Agyaman aktrisa eh. Ngam, jak kumamot din kaya ti agtuloy nga agadal. Makapabanog. Makapasakit iti ulo. Naimbag pa'y ka ni Gabriel. Saan na nakapasa? Anya? Imbagpay ka ni Gabriel, kunam? Apay, kayat mo ka di manan ti bumagsak? Saan matkit di? Mga no pang urin na ko ni tatang ko. No saanak pa ilang makapasa ita. Inyay. Di akong sumrok intong bigat. Bagsakak mo't lang. Ay, sayang. Di mo mat ngamin igaad tinagadal. Di ag-moving up tayo kumaamin ita. Nasayat mo't kit di. No saanak apimasa. Ada pambarko ko ni nanang tapno din akong pilitin nga gadal. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Gabriel. Apay adi mo matan ipas nagti agadal. Jack nga rod mayulo. Dakailatan ka ni Daniel tiyak tuloy. Agsangsangit ka mat, Salome. Apay ka di manan. Ada ka di manan parikot mo. Ibagam laeng bareng makatulong ak. Ay na, Madam Pasita. Itay pa'y nga agsangsangit ni Salome. Diyak mo mapasardengan. Da kayo man nga agpaiso ti makisarita. Barang agsardeng matan nga agsangsangit. Anya ka di ti parikot mo, Salome. Apay, kasapulam ka di manan ti kwarta apagbayad ti anak mo, iti pagadalan. Ay, saan, madam? Nga maladingitan lang amin. Nabagsak manan ti anak ko iti first year high school. Namin anon nga inikanday ti gundaway. Di namot na ta aramidan ti rumbang. Diyakon amunoan niya ti aramida. Namin ano daytan. Nalabit at talaga adinan mayulo ti agadal. Damagam kit dino kayat nan ti agtrabaho. Alaag langan nga agtrabaho dito ipaglalabaan tayo. Salome. Anya dyan nadamag ko. Nga, anya, manong. Maipapan itinalaing nga anak mo. Pudno ka de, abagsak manin. Wan manong Sandro. Saan manan apim sa iti first year high school? Una yan. Di naman la ipatag dagiti sakripisyo para kankwana. Di na pulos igaad ti panagadal na. Tapno makapasa kumamalt. Diyak man amuno niya ti aday ti panunot na manong. Mas daawak laang. Gaputa saan mo't asigod akas jay ti aramid na. Sigod mo't anagagat nga agadal idi ubing pay. Nalabit na ibarkada, iswakas jay. Kan maysa, itultulok mo mat ngamin nga aramiden na latta ti kay kayat na. Di mo mat ngamin maiturad atub ngaren dagiti made nga aramiden na. Nung amin mabalbalin manong, diyak kayat apasakitan ti anak ko. Kayat ko akanayon amarik na ti kinapatag na kanya. Ay, nahangam kita mat ati nagbalin abungan na. Nagbalin asukir ti anak mo. Anyalangan nga iti masakbayan na. No saan ang makaadal?
Kaya't kung nga tuloy ti agadal nanang. Anya ti kunam anak ko. Ulitam man. Kaya't kung nga tuloy ti agadal ko nak. Ay na, maragsakan nak amakangag iti dayta. Mala, ingkanton agpa-enroll iti high school inton bigat. Saan dito iti kayat ko apagadalan nanang? Sa dino nga rod. Iti sentro. Mabainak dito eh. Sigurado ani manin Madam Lani ti agbalin na teacher ko. Kantsawan dak to dagiti kakalugaran tayo. Angam kasano. Awan ba't kabagyan tayo ijay? Agbordingak ah. Mga nudyak kabailan abayadan ti pagkasiraam anak ko. Sigurado anangina ti maabangan iji sentro. Isaldayo pa lang to'y dagakin balay tayo nanang. Dayta, katno kayat tiyo makaturpusak. Anya, kayat ti anak mo nga isaldam ti dagaken balayaw tapno agadal manen kunam. Wan mari marga. Ijay ngamin kano sentro ti kayat na sumrakan. Nga mariribukan nak. Amang ano saan nan tumanan nga igaad ti agadal. Amang ano jaktun mabawi ti kakaisuna adagaken balay mino bilang. Dayta nga rod ket. Iso a panunutan pa no isaldam ti balay ken dagayaw wenno saan. Kasarita man na imbag ti anak mo. Saan a bareng-bareng ti kidkidawin na itaken ka? Wan mare, talaga akasta ti aramidag. Diyak kayat amapukaw ti kakaiso na apundar mi iti day di gardo nga asawa. Nagbayag matanti ko na mamapantay jay sentro, Gabriel. Matagtakaan ako nga gururay. Di mon samot kabalanan na diskartyan ni nanang mo ita. Kimapoy kakadin. Naguray ka kadilaeng. Dandanin Daniel. Mapanak kampay di agadal iti sentro. Tapno itad ni nanang tidakil akwarta abus-busak. Ayos ti diskarte mga pare Gabriel. O sige, numapasamak to na ita. Sumardengak matin nga agadal. Sumuro takton kan ka. Ayos ah. Kasta man tikat ko. Talaga agayem na. Mayat mo kasta. Adlan tumad lakad kadwak iti sentro no bilang. Agbiag tanto anaragsak ijay. Kumusta kan, Tricia? Ma'am Lani? Apay nga da kayo dito'y third year ita. Jack na ibagaken ka, idimay ka naglaba ijay balay. Hangam siyak itan ti agbalin amay sa kadagiti teacher yu dito eh. Na-promote ta, Tricia. Nasayaat no kasta ma'am. May mayat no adda kayo dito eh. Adaman ng pagpatulungak no adda jak maawatan kadagiti leksyon mi. Awan parikot iti dayta. Hangam, awan ka din damag mo kan ni Gabriel. Talaga ka di asaan na nagadal? Saanin ma'am? Di na kano mayulo ti agadal. Saan na pud no dayta? Addalaing ni Gabriel. Ngam ti sadot na ngamin ti patpaturayan na. Adoy ti kape manong Sandro, agkape ka kabayatan ti panagsarsarita ta. Ket agyamanak, tapin at gam ti awis ko itaken ka. Napatag namin ti ibagak. Ang yamanak iti kapahading ko. Mapay ka day. Anda ka di manan inaramid amade ti kaanakak. Ay, awan manong. Ngam kinasarita nak ni Gabriel. Adakid kidawan na kanyak. Mariribukan nak no patgako no saan. Ngam no jak mo't patgan. Awan mo't amo ka pangalak iti busbusan na nga agadal manan. Ne. Kan nga ti kayat mo asawan. Kasano ko mga awan pangalaam. Idinto ta adamat trabahom. Kan may sa libre ti high school dito, oy. Allowance na langan titid mo. Awan ko mati parikot no dito iti pagadalan ni Gabriel. Ngam saan mo't? Ijay kano sentro. Gaputa mabain kanon kadagiti kaadalan da. Anya? Ne. Apay ba't akasta ti kayat na? Amo na mo't amaringirigatan kayo iti biyag. Ita, kasta pa'y ti kayat na. Kaya't ko ngamin amakalpas ti anak ko manong. Iso at tulungan nak. Isaldami laang ng tibalay mi. Aramidak ti kastay. Tapno makaadal ti anak ko.
Sa dino ti papananiyo, Gabriel, Daniel, malaman na Ada kayo pa ilaang dito'y sentro? At dalamapan mi gatangan. Talaga pumimpintas ka man niya. Nang runa, naka-uniform ka pa eh. Anya? Di nakman pa sa blugan, Gabriel. Ala, intayo pa'y agmerienda di ta banda. Adamat kwartak dito'y. Advice, oh? Saan mi nga mo timang pa iti grasya? Ala, intayo nga rudan. Pambaran tayo nga agkikinumusta. Medyo nabayag mat basitan aditay nakapag-iin ni storya akas iti sigod. Hintay nga Roden. Tapno saan adito'y dalang ti pagtaktakduran tayo. Inakon mamlani, nakupin kong dagiti linabaak. Da kayon tulatan ti mangisim pa. Agyaman akunay kan ka, Trisha. Mabit lang, Ited ko titangdan mo. Oh, adoy. Agyaman ak unay, ma'am. Ayun gayam. Amoyo, nakitak ta Daniel kan Gabriel idikalman. Adada ijay sentro. Kat, kumusta damot ngay? Itimot nga min kabang ibang nga ili tinagadalan ni Daniel. Dinan kayat dito eh. Mabain ka no nga minan dito'y lugar tayo, ma'am. Amo na makantsawan no dito'y nga agadal. Ngam ni Gabriel, ada imbaga na kanyak. Anya? Kaya't na kano nga ituloy ti panagadal na, ma'am. Ngam, ijay kano sentro. Kan, kayat na kano ti agkasera. Gabriel, naimbag nga aldaw mo. Mabalin ka di ti sumarongkar? Sa anak ka di ama kasi nga? Da kayo gaya, ma'am. Naimbagmat nga daw yan. Kat mabalin lata, ma'am. Ala, umunod kayo. Agsasarita tayo. Agyaman at Gabriel, napatag namin ti gagarak. Iso anak ka umaya. Agtugaw kayo pa, ma'am. Tayo mga lay ti merienda. Saan kan nga agtaktak pa'y, iho? Agtugaw ka kitdi. Kaya't ka makasarita maipapan iti panagadal mo. Apay, talaga ka di adimon kayat ti agtuloy nga agadal? No dito'y. Saan na talaga, ma'am. Sigurado akaasyak iti kantsaw. Ngam anya ti kayat mo. Sa dino nga ro ti kayat mo apagadalan. Ijay ko masintro, ma'am. Naimimbag ijay. Tawan makamam mo kanya. Angam sigurado ang marigatan ni nanang mo. Sigurado ngamin nga agkasera ka no ijay nga agadal ka. Adamot high school dito lugar tayo. Baybay no anyaman ti maibagadakan ka. Tinapatag kat makaadal ka. Ano nakibiyang mo da ito maestra? Gabriel? Adda ka di ibagbagang? Ay ko, awan, ma'am. Basta jakon kahit ti agadal dito ayan tayo. Naibaga akon ka ni nanang dayta. Sige, sikati makaam mo. Sapay la ko mga rod, taigaud mon ti agadal, numatongpal ti kayat mo. Maasyan ka kumamat, iti inham. Anya ka diti kunam anapatag nga ibagam kanyak sa lume. Apay anas kan nga imadayuta ka dagiti kakadum nga aglablaba. Gaputa may sa sikreto daytoy madam. Kat numabalin, jak pay lakayat amaamuanda. Anya nga minday ta. Ngala, ibagamon. Barang kabaulak nga ipaay. Amo ka kabailam madam. Iso asika tinapanunot ko nga inasitgan. Ala nga Rodan, ibagam. Anya ti amom, no makatulong kan ka. Madam Pasita, mabalin ka di? Asikalaangan ti mangsalda iti dagaken balay mi. Anya? Ne, apa yun sa lume? Anya ti mapampanunot mo? Apay nga isaldam matan ti dagaken balayo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Sakripisyo. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan lata nakapasa iti first year high school ni Gabriel. Banag, anagladingitan unay ti inana. Nagtultuloy mat ti panagbalin ang working student ni Tricia. Tapno adda busbuson na nga agadal. Iti may sangal daw, adda kinid daw ni Nana Salome kan ni Madam Pasita nga amuda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawa sa napauluan. Sakripisyo. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Madam Pasita, mabalin ka di asika ti mangsalda iti dagakan balay mi. Anya? Ne, apa yan, Salome? Anya ti mapampanunot mo? Apa nga isaldam matan ti dagakan palayo? Diyak kumakayat nga aramidan ti kastoy, madam. Ngam kayat ko lang amin unay amakalpas iti panag-adal ti anak ko. Uray, agpatinggalaang iti 4th year high school. Nga mapay amasapol nga isaldam ti sanikwayo. Nang runa ti balayo. Sa dino nga ti pagnaagdan yun bilang. Dakkel ngamin agatad ti kasapulan ti anak ko, madam. Ijay sentro ti kayat na pagtuluyan. Agkasera, gaputa adayo matunay dito lugar tayo. Numinalam nga agawid. Salome, kayat ka atulungan. Mabalin ko matket di asaldaan ti dagakan balayo. Ngam, kasanunton, sa dino ti pagyanam. Isyakton ti mga ramid iti pamuspusan. Tapno adda pagyanak, madam. Pangaasim ko ma, tapat ganak iti dayto akid kidawaken ka. Uray inutag nga isubli ti kwarta apang isaldaak. Patsak nga igaudan ti anak ko ti agadal. Bareng makalpas tumot laeng, aging ga iti kolehyo. Unay kan, Salome, ading ko. Naluk ng unay ngamin ti pusom iti dayjeng anak mo. Insaldam kit din ti kakaisuna sa nikwayo iti day di asawam. Apay, panagkunam ka day, kat igad ni Gabriel ti panagadal na. Hawan, ay. Agtaler ka kiti anak ko, manong. Nagkarikanyak sakbay anapan iti sentro. Igaad na kanu ti agadal, gaputa maasyanan kanya. Ay, jak amaw. Ngam saan akasta ti marikriknak. Amangan kid din wag bulbulak-bula ang dayjay nga ubeng. Isu akayat na ijay. Ikan tayo kumay ti gundaway ni Gabriel, manong. Ang mga nupod nung agbalbaliwan. Barang igaad na batan ti agadal. Ano sandak ko mapayla ang akabalay. Uray, kusko sila panak ni ipagdalhin. Nagmayat gayam ti kastoy abiyag, Daniel. Nagmayat ti aginom iti adong arak. Wen Gabriel, mga yabak pa iti babae, table ta. Masapol nga damat ka table ta dito ya. Sige, mangyap ka. Ado ti kwartak. Siyak ti makamu. Rumbang lang nga. Naglagi pa, akinadwaan ka lang dito yung sentro. Hindi kag tanag. Enjoy life lata ah. Manumot na bulan, sipod na panagadal ni Gabriel nga anak mo ijay sentro, Mari Salome. Si marungkar ka din kan ka. Saan pa'y nga rodmare? Kailiw kumutan ti anak ko. Awan mo't ngamin kwartak amapan mang sarungkar kan kwa na. Kasano nga, main? It-itad mo amin latan ti sapul mo iti anak mo. E dito tagis ta impabalon mo amin ti kwarta anang isalda am iti dagakan balayaw. Agkaraawag mo't ngamin nga awanan usaran na. Nagngingina ka no ngamin unay dagiti magatang ijay. Masapul amaamwam mo tipod no akasasaad na ijay, Mare. Pasensya ka na. Ngam, atapag aluklukon na kanti anak mo. Ha?
Imposible ang naibos ng ti kwarta no awan sa balay nga aramiden na. Umaykan Daniel, aginom tamanan. Ado ti anak kan pulutan aginatang ko. Ay wala, Gabriel. Nagmayatan ti kastoy. Apag ring talaeng, aginom ka nagpulutan tamanan. Isungaro da bumangon kanitan. Aginom ko nagpulutan tamanan. Abay, ado ka di pati kwartam. Apay nagadulat ta tikat gatang mga bastota. Medyo pasitan. Ang awagak tumanan ni nanang tay bagak nga ado dagiti ka sa pulak. Ibagak nga ado dagiti ipagpagatang da iti pagadalang kampay di. Nalaing ka talaga dumiskarte, Gabriel. Saludo akin ka. Studitan, umaykan. Agur-urayan ti isyat ta. Apay nga ay Salome, ading ko. Di na kamatla malagi pan asarungkaran ti anak mo. Nalabit ama kumikom laang manong. Ngam kanayon matkit di nga awagan nak. Di mo kaluban ti mading aramiden ti anak mo. Manong Sandro, Amok matkay. Awagan nakalaang ti anak mo no agipawit ka iti kwarta. Saan ka de? ado lang amin kano ti masapul da iji pagadalan da manong. Ay na, ng panunutem kumamat Nagdakal ti impawit mo a kwarta kan kuana. Naibusan na dagaws. Awan pahin mabatbati kan ka. Ultimo sweldo, ipatulod mo amin kan kuana. Naimbag tanadanon kayo dito'y balay da tata Sandro, Nana Salome. Ada na patig nga ibagak. Anya ka di day Tricia, balasang ko. Kuwang amin, Nana. Diyak amo no kasano nga ibagak kada kayo daytoy. Sigurado nga min na masakitan kayo. Anya nga min day taya. Sige, ibagamlat ta, balasang ko. Ada nga min na amuak. May papan ka ni Gabriel, Nana. Naibaga ni Ma'am Lani kanya kay di kalman. Iso ko makanuti umay mangibaga kada kayo. Nga makumikom ka no ngamin. Anya ka di day ta. Ibagam ko man. Madanagan akon. Gaputa mga no maipapan iti anak ko ti kayat mo nga ibaga. Pasensya kayo, Nana. Ngam talaga amay papan ka ni Gabriel ti kayat ko nga ibaga. Masapul amaamuan niyo. Asaan apod no nga agad adal ija sentro. Agbulbulakbol kan agin enjoy dalaang ka ni Daniel. Anya, ang kasano na amuam day tabalasang ko. Linuko na kadimanan ti anak ko. Kasano na amuan nyo asaan gaya mga agad-adal ti anak ko, madam? Ijay pagadalan, ijay sentro, tinakapasamakan na. Nalagip ko akinita tinagan ni Gabriel, ijay. Ngam nakla atak. Gaputaawan nakalista ag Gabriel Morales, ijay. Una yun no kasta. Linuko naklagayam ti anak ko. Tinasaya at personal amapan kayo, ijay. Manang Salome. Panagnagan nyo ti amin. Anya ti amoy, amangan mo't no iti private school, ti ayan na nga agad-adan. Ay, jak pa tiyan day ta, madam. Ijay National High School ti kunana nag-enrollan na. Kat no awan gayam nagan na ijay. Nalabit asan apod no nga agad-adal ti anak ko, Madam Lani. Una yan no bilang rinukunak manan ti anak ko. Sapayin salda kon ti kakaisuna sa ni Kwame. Kasano pa'y amabawik day jay. Gusto day ta na panagsangsangit mo, Mari Salome. Panagnakampay no pudno tinaamuam. Mapantay jay syudad, kat kasaritam ti anak mo. Ay, kaslag kapsuta kiti kas di na amuak, Mari. Diyak ni namnama kabaalan nak manan alukwan ni Gabriel. Ay, masyanak matkin ka, Mare. Ngam awan mo't maramidak. Apay mo't nga minakas jay ti naramid ti anak mo. Awan amo ka nagkuranga kiti anak ko. Ngam apay ang nagbali na sukir. Kanatangkan ti ulo na.
Daniel! Daniel! Sa dino ti ayan mo? Pwede ka sumungbat! Diyos kay. Apay nga awan ni Daniel ito dagus me. Napanan na nga ta. Awan mo talaga iti kawas na. Pinanawan na ka din. Sapay awan ng kwartak. Adda na ibati asurat iti lamisan. Basag man. Pasensya kan. Ngampim manawa kundita. Nalabit ang nakaawid akton iti balay mi apaman amabasam ti surat ko. Amok anaibusen ti kwartam. Jak gayam kabaalan ti agbyag asisyak. Kasapulak gayam ti pamilyak. Addaken kan no anya ti aramidam. Pay nga itapay ang pinanawanak ni Daniel. Sino pa'y ti kadwak? Awanan kwartak. Ultimo pagplitik nga gawid katawan. Anya nga ti aramidak itan. Pakawanan dak nanang. No nagulbudak kada kayo. Sana po no nagadalak. Apay anaramid mo ti kastoy kanya, Gabriel. Amom ka di adara kan lingat mi ti day di amam ti pinagpuunan mi. Tapno magatang mi ti daga kan balay tayo. Gamgaputa nagkari ka nga igaad mo ti agadal. Ingkedemak nga insalda. Kasano pa'y ita mapasubli ta dayjay? Kasano? Agbabawi ak. Gapo itikas di nga inaramid ko nanang. Ngami ka rin. Bumawi ak nanang. Ikandak iti mo di akong daway. Siyak to timang saka iti naisalda sa ni kwa tayo. Tsaka mo, Gabriel. Gamawanan maramidak. Panagkunakat na ipaay ko aminen. Makaamu ka noon niya ti kayat mo nga aramidan. Total, natangkan ba't lang ti ulong. Pakawanan dak ko mananang. Ulitak. Ikandak pa iti maudi akong daway. Agadala ko na talaga. Tap na mapasublik to ti balay kang daga tayo. Diyak amo ti sawak ita. Ala, ingkay sagada amin ang dagiti gamit mo. Tagawid tan. Awanan pagbayad ko dito'y kaseram. Ay na, kung natopay kag. Lino ko nakalaang ti awanan bain nga anak mo. Ay na, no siya klaang ti amana, dinusak ko man. Nagsakit man. Tsak amuno niya launay ti pagkaskas jayan na. Ngambay amon, saan mo nadangran? Total, awan mo't laang ang dengdenggan na. Makaamon itibiyag na. Ne, anya ti kayat mo asawan? Makaamon itibiyag na. Gaputa saan kun apagadalan. Amangan no ibagbagam manan ti kasta. Ngam itad muntuman amin ang abirok mo kan kuana. Saan itan manong? Makamon itibiyag na. Gaputawan mo't ipangpangag na apulos. Naimbag abigat mo, Madam Lani. Mabalin ka ding agsarita ta. Sika ka di dayta, Gabriel. Nagkutong kan ngimisit kamatan. Wan ma'am. Nagtrabaho ak namin iji garden. Kabayatan asa anak pa yan naka-enroll. Kayat mo asawan, agadal ka manan? No, mabalin ma'am. Mabalin Apay kit din asaan. Agenrol kan, gaputa brigadan itaalawas. Sigurado, maragsakan ni nanang mo numaamuan na dayta. Sapay la ka mo talag ni nanang kanyak, ma'am. Ngamin, napasakitak iti husto iti kalabas. Basta agadal ka anaimbag. Ipakitam kan kuana anagbalbaliw kan. Wan ma'am. Ket no, adan to pan na kay karik. Agpaayak, kas librarian iti pagadalan. Tapno adan na yung ti allowance ko. Nasaya at dayta akapanunutam. Ngamno ita, agenrol kapay. Ingka itan, gaputa ang mga numaawanan ka iti islat. Wan ma'am. Ket agyaman akmanan iti panagtalakyo kanyak.
Pudno nga agad adalak, Uncle. Narabyanak. Tanapaanak pa ngamin iti ayan ti may sa sideline ko. Naimbaglaan na yun ti allowance ko ti masweldok. Kasta. Manunga tamat abulan ang maanusam ti agpamarang, Gabriel. Sana nga agpampamarang, Uncle. Maawatan kayo no awanan pa nagtalak yung kanyak. Dahito yung ti may bagak. Ikarkarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kanikarkarigatak ang mabawi ti sanikwami nga naisalda ni nanang. Kahit sapay la kuma, tamatong palmunto na ita. Gaputa di mo mat inikan pateg, dagiti amin a panagsakripisyo ti inam para kan ka. Ikarkarigatak, Uncle. Kat sapay la kuma. Tatarabayan nak ti Diyos. Amo na ang nagbabawi akong dagiti dakas nga inararamin ko iti kalabas. Isong aure marigrigata nak. Ananusak. Masapol ang makabawi ak kaninanang. Matakderan nga ta ni Gabriel, dagiti Karina. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryatay wita alawas na pauluan. Sakripisyo. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.